guys, di depan saya ini ada ini ya, rekening apa nih, ATM, mesin ATM. Nah, di Tapsilan jadi Tapsilan ATM ini mengambil uang kan guys ya. Jadi ya itu guys, mengambil uang. Nah, bermanfaat juga. Oh, ini merah-merah nih, cair kawan. Alamak, ya gitu ya guys. Jangan lupa like dan subscribe.